Hello guys, nabonchauvin thusim thah ngai kit din kahin lem kit uve. Tuni lha a kichat umtah le gimnei tah thusim ihin ngailhah kit diu chu ahile, gam a ana che loicha thum camping bol a ana che ho chun muthei lou thilha kichat umtah, amit ana, akam umlou thilha chu ana mudoh tauvin ahi. Loicha thum ho chu hiche lai ana chenau gamlah sunga kona chun damsel in ana suhcha deve, ole, thina, manna, tijat nungin ana tuh ta devem? Ihet nom cheh diu katahsan in, story hi apat apat achaina chan geiya eihon jong ihin ngaicheh kit diuvin ihung kitem kit uve. Chule thusim anopna bana anop be thei chehna din keima kapanna tobanga kahin sei ding ahin, angai theilou ina um jongleu ina kihet them kit diuvin ihung kitem uve. Hiche lai channel a first time a hung lut masapen i um khah jongleu, lungset in like, share, subscribe na kithopi nan ana bol tan. Tuin phat lou sao tapou hitin, kichat umtah le gimnei tah thusim langin ana lut taute. Nikhat in a kana um pet laitah a chun, kaloipa Gogo toh Hahao vin phone eihin bol lhonin, ken jong call chu kalan, kana hou tan ahile, kaloi teni hi keiho ngaina a mi neithei le mihao ana hiuvin, hijeh a chun aneo a pat lhon school kai mi ana hi lhonin, keiho thum kaneo lai uva pat kana kivop jing vang uvin, amani school kai thei ana hi lhon a pat khosunga um behseh lou, kei la kaneo a pat kaloi tenin eina dalhah pat a kona school kana kai nom lheh vangin, keiho mi genthei te kana hi jeh uva chun kanei nauvin ana tuh pon, hijeh ahin khosunga LP school tilah chun kaneo lai ahin kana kai jingin, phat achal ji bangin lha jong ana chal jin, December ti teng hile kaloi teni ahung doh ji lhonin, hinla amani ahung doh lhon a kituh ta kana kivop ji vang uva chun phat kahom tho lheh ji tauvin, amani school ana kai lhon masanga hinkho nomtah le phat nomtah a kana man bang uvin, kana mang thei ngai tapouvin, lhakhat lhani kal kana kivop thei ngai tapouvin ahi. Tuin kaloipa tenin eihin call, phone kana lahna a pat ana ngai kit tau hite. Kum tampi jou ahitan, kei jong kum 20 ho kana lhing tan. Kaloi teni Hahao hi kei sanga kum 1 tobangin ana len jon, akhat langa Gogo hi kei gol tibep ana hin, gol khat chu kana hi lhonin, keiho thum jong kana kivop thei lheh jeh uva chun kaloi teni phone call ahung chu kana kipah lheh in, ken jong, Bai, ipi thu tam tutah in nahin call jingin, tin kana dong tan ahile, kaloi tenin jong, Golpa, December le kahung doh kit lhon ding ahitan, kahung doh tengle eiho jong nomtah a hinkho mang din, gam a kihuilha din potdoh naute, tin ahin sei tan. Kei la gam a kana pot behseh lou, khosunga kana um jing vanga gamlah kiti a gamlen le vachakap ho them kana bol behseh lou jeh in, gamlah pi, gampi lah itobanga um ding ham kana hepon, kaloi teni koma chun, Bai, ipi nasei lhon naham? Kei la kho a ka um jeh ahi, gam a potdoh ding le gam le go lampi jouse he dinga nei ginmo lhon ding hintin, hinla nagel lhon tobang kahipoi. Gam le go iti kihi a, mol le lhang hoi kum kum a chu jot mat ding ham, lampi khatcha kahepoi, tin kana sei tan ahile, Hahao vin jong, Bai, ahipoi, masang banga ineo lai uva vachakap them a imoh vah tobang u hitalou ding. Kaloipa Gogo toh camera ni kahin puh lhon ding, nang ding jong khat hin chohpeh pa lhon in kating. Gamlah sung ivah diu, lim ikap le diu, nomtah a ikimanchah diu ahi, tin eihin seipeh lhon tan ahile, kei jong kaneo a pat phone maimai kana kichoi jing vanga, camera le phone pha, screen touch, amai len ho kana kichoi khah lou ana hi jeh a chun kaloi tenin camera thu ahin phah put lhon a kona chun thanopna tahbeh kana nei tan, ken jong Hahao toh Gogo koma chun, Ahi ji bai, nagel lhon le kei jong ana kigo tange, hinla gamgil behseh in vang pot pou te tin kana vailhah tan ahi. Hiche nikho pat a kona chun kaloi teni hungdoh ding chu masanga kana ngah lel ngai nan ana sang cheh cheh jing tan. Kaloi teni ahungdoh a camera kichoi a gamla a thingdu pahcha hoi tahtah, vacha kidang tahtah lim ga lah ding chu kana gel in, kei le kei katha anom in, kaloi teni hung kal chu chapang ngol in anu toh apa bazar a ache a ana ngah lel tobang in kana mo ngah lel jing tan ahi. Phat achen lha ahung lhung in kaloi teni jong chuti in ahung doh lhon tan. Amani jong kana mu a pat a kona chun katha anom in, kipah tah in kana kivop pan tauvin, camera ahin puh lhon jong kana mu in katha anom lheh in, kei jong gam a che kal chu kana mo ngah lel lheh tan ahi. Phat achen nikhat hi hui le gu akithu in, van athim in, nikho chu pam kiti a potdoh theina din ana um tapon. Kaloi teni in chan geiya kholai len ding kati jongle hui le gu ana kithu a ana hat jeh a chun kana potdoh thei tapon. Hiphat a chun kanu toh kapa komin kaloi teni Hahao toh Gogo vin eihin pohpeh camera chu kavetsah in ahile, kanu toh kapan ipi ding nati a camera chu nahin pohpeh lhon ham tin eihin dong tan. Ken jong kakigot nau ho thucheng im talouvin, kanu toh kapa koma chun gam a kache ding dan ho, kache gotna lang ho thu chu kana sei tan ahile, kanu toh kapa vang ana nom tapon. Nangho thum hiche lai gam a nache got u le kahepon. Gamleng ho jeng jong vangsetpi a akilut kha jongleu, kichatah a amaho le amaho hung kisutheng uva, thempu ho koma che uva, kilhou thengsah uva, hitah teng chule bou in lut jiuva ahi. Nanghon ipi bep nagabol got u tam tin eihin seipeh tan. Ken jong kanu toh kapa koma chun ipi thil bep ma ham tin kana dong tan ahile, kanu toh kapan hitin ahin sei lhon tan. Masang laiya kona ana kisei jing, hiche lai gamsunga khun mihem thilha kichan umtah, pasal mel in akilang jin hinla, hiche laiya thilha chun mihemte apui mangin abang khat le amaho sungin alut in, koimachan amaisu ana mu thei ngai pouve tin eina seipeh lhon tan ahi. Kei jong kalunggel ana nom tapon. Jingkho hung vah ding bou kana ngah tan. Kanu toh kapa vang donbutna imacha nei talouva chun, kaloi teni mu a thil umchan ho le kanu toh kapan eina seipeh lhon dan thil ho seile dinga chun kana ha kigot lheh tan ahi. Kho ahung vah tan, kana kigot bangin kaloi teni jong kana mu tan. Nikho ana nom lheh in ken jong Hahao toh Gogo koma chun kanu toh kapan eina seipeh lhon banga chun kana le sei tan ahile, amani vang aneo lhon a pat, thinglhang kho ana dalhahna lhon a pat, town sung ngen a kisei len ana hi lhon jeh ta, ole thilha sanga kiti kichatna ana nei lhon lou jeh tam kihe talouva chun, einuisat lhon in, Bai, masang lai thusim ho pu, tuchan a nachepi nalai ham? Tulai khanga khosunga umcheng hi milui ngen ahiuvin, aneo uva pat lekha simlou, doi thu ngen le thusim lui cheng, thusim maimai tahsan mi ahiuvin. Keiho langa la hitobanga thil kiho hi thusim mai in kanei uvin, a visit in kache uvin, hinla imacha katoh ngai pouve tin kei koma chun eihin seile tauvin ahi. Ken jong thil tampi kana seibe got vangin, kaloi teni kei sanga ching le them ana hi lhon jeh a chun kana nil ngam tapon. Khat tenin jong, Bai, nang vang nalunggel khel hih beh in, nahin khel kha ahile imacha sei vang umpon tin, hinla naloi teni keini kalha lhon se ding akhat langa, khosunga nupi ho le tehse ho, milui cheng, jothona thu hilouva lekha simlou ho ngen, amaho banga mingol a kakoi lhon ding tin eina seipeh lhon tan ahi. Kei jong kahet khamkham a kana kitulai sah jeh a chun, kaloi teni thusei lang tah kana kipom kha tan. Kapu kapa teuvin ana sei u le, khosung miten ana nit jing u, gam gimnei tah chu agimnei lam kiti geldoh talouvin, che dinga chun kana kigo tauvin ahi. Jan a hin pu ho kakisem uvin, kho ahung vah ding chu kana ngah tauvin. Jingkho hung vah phat in, ju le va aham in, nisa ana vah in, ana nom lheh in, van athengin, keiho jong kana vaikun doh tauvin, hinla kana chedoh masang uva chun ka inkoteuvin vang, hiche lang gam kiti naphah lou diu, hiche lai gam alhun masanga gamlah tilah chun thil vet ding atam lheh in, kichem un lang, nanop nop chan u um un lang, ahin, tua keihon nanu napa teuvin kaseipeh u, gamlah sung vang nalut lou diu ahi. Hiche lai gamlah nahetna diu chu avelse in patsan khat akikai in, hiche lai patsan ana kikaina gamsung lang kiti vang naphah lou diu ahi tin eina seipeh uvin ahi. Keihon jong tulai khanga akichepi, iche nomna khat a iche ahile, inu toh ipan itobang eikham hen lang, itata chun um ding tia eina seipeh le, iche ding, ineh ding hina sasa a, hinge hinge tia ana kisei ji banga chun, hinge hinge katiuvin, anoppi abanga chun kana seile uvin, keiho jong gamlah jon din kana kipandoh tauvin ahi. Jingkah lang pung 9:30 a kana kipatdoh nauvin, sun 12 vel tilah in kana lhung tauvin, camp kakisah uvin, gamlah sunga chun camera kakichoi uvin, lim kala le tauvin ahile, gamlah sung vang ana hoi lheh in, akhat langa khosung miten ana seinau patsan kikai ti chu, hiche lang gam chu atah bahbah in patsan kikai jong kana mu tauvin, patsan kikaina langa lut lou ding kana ti vang uvin, gal a kona ivet keu seh in jong ana nom lheh in, kana umnau gamlah toh tethei ahitapon, thingdu, nadu, pahcha hoi kidang tahtah ana um in, ju le va design chom chom, ahoinau chom chom ana tam lheh in, keiho jong alut dingin kana kiseito tauvin ahi. Hinla ajan jan a, anikho kho a lut ding kana kigot lou jeh uvin, hiche jan chu ka camp kisahnau mun a chun kana geh tauvin ahile, jan a hin mang kidang tah khat hi kana nei in, kaloi teni hiche lai gamlah sunga chun ana lut lhon in, ken jong kanai phei in, kana houvin ahile, khat tenin vang eihou lhon tapon. Ken jong kana samsam jing tan ahile, kaloi teni Hahao toh Gugu ahung kihei lhon phat in vang, kanu toh kapan eina seipeh lhon tobang in, amai kiti mu thei talouvin, ana moh ban jingin, amit akam, aha ana akoi ti ho ana um tapon ahi. Kei jong kakicha behseh in, kahung kingkhang tan ahile, kajan mang ahi ti chu kahin hedoh tan. Kaloi teni jong ahung thou lhon in, ipi nati ham tin eihin dong lhon tan. Kajan manga kathil mudan ho kana seipeh tan ahile, amanin jong, atah ahile thukhat hin tin, mang maimai ahile ipi boi ham, pasal nahi hilou ham, ole jan mang maimai a namo kichat ji nalai ham tin ahin sei lhon tan. Ken jong kaloi teni koma chun, ahipoi golpa, kanu toh kapan eiseipeh lhon bangin, nangni chu kana mu e, kamang hi dihthei mongmong kasapoi tin kana seile tan ahile, kaloi teni chun hitin ahin sei kit lhon in, mang chu mang bangin koi in, atah ahile nakichat jongle se kasapon, namang bou ahin, nanu toh napan aha sei lhon val jeh a, nangin jong naha gel val jeh a, najan manga namat hinte tin ahin sei kit lhon tan ahi. Ken jong imadang seibe talouva chun kana thipbeh tan, hinla jingkho ahung vah chan in jong kalunggel vang ana nom thei himhim tapoi. An kana chai uvin, hiche lai gamlah sunga chun kana lut tauvin ahile, agam anop val jeh in ken jong camera kaneo a pat kana choi khah lou kahin kichoi chu, mingol kabang jingin, kaloi teni umna lam helou khop in keiho thum jong kaumnau kalampi jot u kimu theilou khop in, kadeidei cheh u camera kakikap uvin, kanopnopna langa chu kana moh jutjut jing tauvin ahile, hetphah lou kah chun agam sunga lang thilha chun eina puimang tauvin, keiho jong ajojo nan kahung kiholmo pan tauvin ahi. Ken jong kaloipa Gugu toh Hahao kana samsam jingin, hinla amani o kana hetapon. Amanin jong eina sam lhonin ahin, keiho vang khatcha ka-ogit u kana kiheto tapouvin ahi. Hiche lai gamlah sunga kana kiholto nauva chun, kaloipa git tobang bang, eihin kou git tobang kana hejin, kache teng chule ogin lhang langa kajah chu achung lang tah in kahe kit jin. Abul langa chun kaloipa hin eiholna langa amo lhai vel jing ahinte tin kana gel in, ogin kahet het lang chu kana mo del del jing tan ahile, ken kana kihet lou vang a chun kana vah gamgil lut cheh cheh in, kalutna chu gam khoh lah ngen ana hi pan tai. Keiho jong kana kihol tutu jing pet lai tah uva chun vangphat umtah in Gogo toh kahung kimuto lhon tan ahin, kaloipa u Hahao vang kana mu lhon tapoi. Gogo toh keinin jong agamsung adihlou dan le agimnei dan kana het lhon a, jam ding kati lhon vangin, kaloipa u Hahao kana mu lhon lou jeh a chun, ama bei a kile ding kana gel thei lhon tapon. Gamlah sunga chun keini jong kakitoh to lhon in, avel a kavah cheh lhon louna dinga chun hoikei chan kana kiveng tup lhon in, kaloipa Hahao kana hol hol jing lhon tan ahile, ajo jona a chun lampi lailung tah a camera khat kitang lha chu kana mu lhon tan. Keinin jong kanai phei lhon in, camera chu kalan kave tan ahile, kaloipa Hahao vin a camera a kona ana kapdoh lim ho chu kahin mudoh tan ahi. Lim a kana mu, ichan um tah le gimnei tah, kanu toh kapan khosung mite milui chengin ana sei u chu atah tah le kamit tah a chun kana mudoh tan. Kaloipa u Hahao vin camera ana kapna a kona chun mihem sangtah khat hetna dingin amai kiti ana doh pon. Akisemna avom kijin ana hin, asan dan chu thingphung chan gei ana hin, ichan um tah thilha lim kana mudoh lhon a pat a kona chun camera jong choi ngam lhon talouvin kapai lhon in, Hahao chu kana sam lhon in, khothim kah a holdoh tei ding kati lhon in, kana mo lhai vel jing lhon tan ahi. Ajo jona a chun kaloipa u Hahao kagin Gogo toh chun kahin he lhon tan. Hiche lang se chu kana del phei lhon tan ahile, Hahao kahin mu lhon phat a chun, ana kana mun le ana umna mun chu ipu ipa teuvin aching anei aume tia ana sei gimnei u Sivadung neocha khat chu ana hi kha tai. Keinin jong Hahao chu itobanga kahou lhon jongle, akhohetna mo a tobang in chun ana um tan. Ken jong kanai phei in atuh khu chu kamo be jing tan ahile, ama jong vangphat umtah in ahung kingkhang in, hinlah kache uva pat aumchan toh bang talouva chun, ahina le akhongat dan ana kikhel lheh tan. Gogo toh keini jong eiho nom lhon behseh tapon. Thipbeh buh in ana um in, achang chang in anui in, hiti chun mihem toh kilona ana nei behseh tapon ahi. Keinin jong ipi hile ama kipuidoh poupou le, khulang kilhung le lam khat khat beh hung um tante tia kana gel lhon jeh a chun, Hahao chu gamla konin kahin puidoh lhon tan. Hiche lai gamla kona chun jan khothim philphul a hin kahung jamdoh tauvin, in lang a jan noi ti um talouvin kana mo del jing tauvin ahile, jan 12 vel tila chun khosung kana lut tauvin, keiho jong ka in cheh u kana kijot tauvin, kaloipa Hahao chu Gogo toh keinin vang kana gimpi lheh lhon in ahi. Hinlah kaloipa Hahao vin hiche jan a ana tu ana ngailha kit tau hite. Ama jong jan ana imut pet laitah a chun a room sunga thilkeu ho ahung kipai git ahin he tan. Ama jong akingkhang in athoudoh in amasang lang ave tan ahile, amit ha ho ahung kikhel tan. Amasang laitah chun midung sang, amai kimu theilou, akam bei, anahko bei thilha, gam thilha chu ana dingin, thilha chun apet pet in Hahao tahsa chu ana mangchan. Hiche ninga pat a kona chun atahsa amel put dan Hahao a ana hi jing vangin, asunga cheng le amangcha chu kichan umtah gam thilha ana hitai. Abana hi aloi teni keini, Gogo toh keini hin ichan geiya thil kahin toh be lhon a, kichatna hung um be ding hitam. Phat achen, kho ahung vah phat ahin, Hahao in lang chu kaloipa Gogo toh kana del phei lhon tan ahile, ama vang kipah tah le thanom tah a chun ana um in ahin, masang banga chun eina hou behseh lhon tapon. Thipbeh beh in ana um jin, kahou chan bep bep lhon a chun eina donbut ji lhon in, kam tam talouvin, thuman lou them sei talouva chun thipbeh beh in ana um jing tan ahi. Jan nilhah lang pung 6 ahin phah pet laitah a chun, Hahao hin kaloipa Gogo toh eihin kou lhon in, Bai, ahipoi, tujan jan a hi khatvei camp mun a chun thil khat ka bag sunga kei dinga thil khoh tah kakidalhah in, igalah teitei u ngai hite tin, eikou pong lhon jing tan ahile, keini jong kana nom lhon pon hinlah, ama achanga ache got jing phat a chun, keini jong chelou thei kanei lhon tapon. Khosung mite kaseipeh kit lhon le la, eisol lou diu hel kahet lhon tah jeh in, thipbeh cha a chun Hahao nung chu kana jui lhih lhon tan ahi. Keiho thum jong kana che jing tauvin ahile, gamlah kana lut uva pat a kon a chun hui anungin, kanung nung uva chun hui lomin, huipi in eidel tobang uvin kakihet uvin hinlah, gamlah a hitobang hui nung ding monga kana gel jeh uva chun kichatna tahbeh kana neipouvin, se-al ho akap uvin, gamsung chu masang ngainan ana gimnei lheh jing tai. Kakem mun u kaphah phat uvin, Hahaovin jong apoh ho hol talouvin, kei koma chun, ahipoi golpa, hiche lai gamsung ina lut nauva hin khatvei beh lut kit u hite, camera chu kakilah teitei ngai hite tin, eina pui lhon tan, keiho jong kichatna lhomdomna din speaker in la kalhauvin, kamo so lut jing tauvin ahile, achamchamin speaker chu ahung oh japjap in, ama le ama ahung thipai tan ahi. Hiphat in keiho jong katiu ahum lha jing tan, Gogo toh keini kakithin lhon a kana kichat lheh jing lhon tah vangin, kaloipau Hahao mit ha le atahsa put dan in vang kichatna mel kiti put talouva chun, lungkham lou tah in ana che jing tan ahi. Kaloipa Hahao lhavah jan ana hi jeh a chun, lampi hoitah in ana kimu thei in, kaloipa Hahao chu paten kana ve jing tan ahile, ale kahin mudoh phat a chun adung asang lheh tan, ama le toh ana kibang himhim tapon. Gogo toh keini le toh kana vetkah phat in, mihem ahilou dan chu kahin gingmo tan. Kaloipa Gogo koma, Bai, imihem juipa hi iloi ana hi jing vangin, atahsa mangcha thilha joh ahitai tia ichan gei kana sei vangin, Gogo vang asumo a abol a um tobang a chun, kathusei kiti hetna le jatna donbutna kiti eihin nei tapon, kei jong kakichat val phat in chebe talouvin kading den in, kaloite ni chu kave jing tan ahile, ichan hamset ana phah lhon phat a chun, hoilang asuh lhon tam ti kihe talouvin ana mang lhon tan ahi. Ken jong apetpet in phone kasatdoh in, khosunga kanu toh kapa, kaloi tampi chu kana kou tan ahile, ken jong kaloi ho kakou chai toh kitoh a chun, network ahung bei in phone chu achamcham in ahung thi tan ahi. Hinlah kei vang phatphat in vang kaloi ho chu kanu toh kapa ahin, khosung mite kana hetsah man in ahi. Akhat langa Gogo jong aloipa Hahao ana jui jing pet lai tah a chun, akhohetna ahung limin kei eihin hol tan ahile, kei la kana um tapon, aman jong amasanga che Hahao ana kou jing pet lai tah a chun, Hahao tahsa chu ahung kikhel in, amel put dan ho ahung kikhel in, kaloipa lhon a kana gel lhon, kaloipau Hahao chu ana hi talouvin, kichat umtah, agam a ana lang, adung sangtah, amai kimu theilou, kichat umtah thilha chu ana hitan. Atahsa tah in ahung kilangin, Gogo vin ichan geiya jam ding ana ti a, ana pen got vangin ana pengdoh thei tapon. Thilha chun kaloi ngaitah Gogo chu alu ana hehpel in, melsetah a chun ana that tai. Akhat langa khosung mite jong ahung lut tauvin, kei eimu phat uvin amahon jong, naloite ni le em tin eihin dong tauvin, ken jong achena lang lhon chu kakohpeh in, kana hol tauvin ahile, kagel phah lou hel, kaloi ngaitah Gogo chu alu anung kale a ana kihehpel in, kana mudoh tauvin, keiho jong kana kap tauvin, Gogo anu toh apan vang ana pulel lheh jing lhonin, kana kiphalam lheh in hinlah, kei dinga jong upai dang ana um tapon. Hahao bou ana kibat tan, Hahao hol a chun kana vah jing tauvin ahile, kana gel phah lou hel, kaloi ngaitah Hahao jong amasapen ninga kana che jan uva, kaloipa Gogo toh Hahao kahin puidoh lhon vanga, kana het lhon chu ana hi talouvin, hiche jana, hiche nikho a chu Hahao chun thina ana to ahitai. Atahsa jong ana dang jing tan, ana ui lheh tan, nikhat tobang ana hi tah jeh a chun, thisa a nikhat tobang ana um tah jeh in, atahsa ho ana ui thim tan. Keihon jong Hahao chu kahin poh uvin Gogo toh chun gamlah in kana vui mang tauvin ahi. Thil chesa ho kana gelgel in ahile, Hahao si a akapet Gogo toh kamu lhon a, kahin pui lhon a pat ama tah hitalouva, thilha joh chu Hahao mel a ana kilang a, keini kisan tha ding eiti lhon jeh a, eina kipuisah lhon hi ti kahin geldoh phat in, kakichatna asang cheh cheh in, jan ka imut seh chule kajan mangin kaman in, imu theilouvin kana um in, kei jong kakichatna chun eina jo val jeh in, kanatnan ahung pang tan, kakho aseh in kahung dammo pan tan ahi. Vangphat umtah in khosunga doi le ai them ho, mi jen them ho chun eina jen jen tauvin ahile, vangphat umtah in lhakhat jou ho tobang ahin, kanatna ho chun eina dalha gam tan, masang bangin katahsa anom in hinlah, jan khothim kipat seh a kon chule kaloi teni Hahao toh Gogo gamlah langa kona apen git lhon le eihin kou ji git lhon chu kana he jin, kana ja jin ahi. Hinlah kakom kavel a um ho kana doh teng chule amahon vang koimacha git kiti ana he ji tapouve. Kei jong kakicha lheh tan, gamlah lang kiti avel a che kit talou din kana kitep in, hiche ninga pat a kona chun ve jong kana ve ngam tapon ahi. Thusim akichai tai. Thusim apat apat achaina chan geiya hin ngai cheh jeh uvin nachung cheh uva kipa thu seijou lou kahin phong e. Thusim isei nauva seikhel bolkhel um kha le ngailutna jal a eina hethem to kit diuvin joh ihung kitem kit uve. Hiche sanga ngei jo le tijat um jo abana ahung kit ding pa, ahung kahse a din nangho jong nabonchauvin naumna cheh uva ana dam seh seh tauvin. Bye bye.